Revelations chapter 13 from verse 8. And with Amplified Classic. And all the inhabitants of the earth will fall down in adoration and pay him homage. Everyone whose name has not been recorded in the book of life of the Lamb that was slain in sacrifice from the foundation of the world. So Jesus comes on earth Ngakho kuJesu usemhlabeni already crucified. Vele usebetheliwe. Jesus is born uJesu uyazalwa already crucified. Vele sebetheliwe. Now, what does he do? Wenzani? He walks in what God has already done. Uhamba kuloko uNkulunkulu asakwenzile. Advancement. Kuhamba phambili. Advance? Okay, take it with NLT. NLT. I like it with NLT. Say, "I love you, Jesus." Ngiyakuthanda Say, "I love Jesu. you, Lord." Ngiyakuthanda Nkosi. Verse 8 with NLT. And all the people who belong to this world worship the All beast. the people who belong to this world Bonke abakhileyo kulomhlaba Worshipped the beast. Worship the beast because they belong to the world. Ngoba vele bangabezwe. They belong to the world. Bangabezwe. They don't belong ababona to the plan of God. Abecebo likaNkuluNkulu. They came to the world and then they belonged to the world. Beze ezweni base baba ngebezwe. They worshipped the beast. Base bekhonza lezi lengonyama. Let's go. They are the ones whose names were not written in the book They of are the life ones whose names were not written in the book of the Lamb. It means they belonged to the world. Okusho ukuthi vele So they bebangabezwe. can't be in the book. Ngakho kangeke Who babe is the sencwadini. book? Ngubani kanti incwadi? The mind, the plan, the purpose of God. Ingqondo They icebo never fit likaNkulunkulu. in. Azange baze bangena. They remained in the world. Bahlale baba ngabezwe. They did not fit into the plan of God. Azange bangena baphelele ecebweni likaNkulunkulu. Go on. They are the ones whose names were not written in the book of life that belongs to the Lamb who was slaughtered before the He world was was made. slaughtered. Wahlatshwa. Meaning, when he was slaughtered before the world began, Kusho ukuthi mayehlatshwa there were umhlaba those who were slaughtered together with him. kunalaba abahlatshwa kanye The naye. chosen. Abakhethwa ke. The chosen ones. Abakhethwa. They already fitted into the plan of God Vele bangena baphelele ecebeni before they likaNkulunkulu were born. ngaphambi kokuba bazalwe. Because God foreordained them, He foreknew them. When did He know them? Wabazi He knew ngaphambi them in the kwababeka. book of the Lamb. Wabaze encwadini yaleli wundlu. In the book of the Lamb. Wabaze encwadini yewundlu. Now you come on earth. You Manje are born. kusemhlabeni. It says they were in the world, they belonged to the world. Lithi babengabezwe They futhi worshipped the beast. base bakhonza lesi silwane. You might think you are worshiping God, you are a Christian. Ungacabanga ukuthi ukhonza uNkulunkulu You are umzalwane. praying. But Uyakhuleka. as long as you belong to the world, Kodwa nje mawusengowezwe don't wait for the mark of the beast. You are already worshiping the beast. ungasilindi ulophawu lesilwane vele usuvele uyasikhonza. The moment you conform to the standard of the world, Wavele walingana nezinga lezwe already you have conformed to the beast. vele usungwawelesi silwane. So many people, they claim to be Christians, Abaningi ke bathi but looking bangabazalwane at their life, kodwa mawubheka you see impilo the yabo world. ubona izwe. You see them doing what the world does. Babona benza lokho kwenziwa yizwe. You are unable to see the plan of God, Awukwazi ukubona icebo the mind of likaNkulunkulu God ingqondo kaNkulunkulu being revealed to them. yambulwa ngabo. Now, the question now is, as you say, "I'm a Christian," Uthi Mophila, ungumzalwane who's being revealed? lokusaphila ngibani owambulwayo ngawe? Ask your neighbor ukuthi ubani obonakalisayo. Njengoba uthi wena ungumzalwane. Mara uphila njengawo wonke umuntu omhlaba. Yes, this is what makes Christians to say umoya ongcwele umoya wakaSathane. Because you belong to the world. Even when you see the Holy Spirit, you see the beast. Noma ubona Because umoya you belong oyingcwele to ubona the world. isilwane ngoba vele But if you ungowezwe. are pure, Kodwa uma ngabe to the umnene, pure, all things are pure. kwabamnene But yonke to into the imnene. impure, Kodwa all things are kwabangcolile impure. zonke izinto futhi zingcolile. Because the world is the dust, Ngoba vele izwe liwuthuli. Causing you not to see. Likwenza ukuba ungaboni. God can just pass you here ungamboni. Because of the world. Ngenxa nje yezwe. And it says, anyone who loves the world is the enemy of God. Lithi wonke othanda izwe uyisitha sikaNkulunkulu. Uyabona wenzanga next. Net ngoba uthanda izwe uthi uyisitha. And we come ngegama likaJesu. Baba siyathanda sigcoka ingubo yokusindiswa esontweni nasiphuma la siyayikhumula. God is watching. uNkulunkulu ubhekile. God is watching. uNkulunkulu ubhekile. You might not find yourself in the book of the Lamb Kungenzeka ungasayitholi encwadini yewundlu and be found in the book of the beast. Bese uyithola usencwadini yesilwane. To love the world is to worship Satan. Ukuthanda izwe ukudumisa uSathane. Ungakamtshelanga ukuthi ngiyakudumisa. Net ngokuthanda izwe udumisa uSathane. 2 Corinthians 4:4. Satan is the god of world. Ithi So uSathane if you love the world, you love Satan. mawuthanda izwe kuthanda uSathane. We must understand how God chose us. Kumele siqonde indlela asikhetha ngayo uNkulunkulu. It's not to be like the world. Akusikona ukuba It's sifane to be like nezwe the image of his son. kodwa ukuba sifane nomfanekiso wendodana. It's to be like Christ. Usifane noKristu. Let's go. They are the ones whose names were not written in the book of life that belongs to the Lamb. It belonged to the Lamb that was Ngeyewundlu. crucified before the foundations of the world. Elabethelwa ngaphambi kweyisekelo Meaning Jesus zomhlaba. died before he came to die physically. Okusho ukuthi uJesu wafa engakafi ngokwenyama. Everything he was doing, Yonke into ebekayenza it's what he saw already. yiloko He said, ayisekubonile. "I do nothing without doing what I've seen my Father." Uthi angenzi lutho ngingakaboni lutho Meaning he lwenziwayo. saw the Father slaying him. Okusho ukuthi wambona ubaba emhlaba. That's why he had to bring a shadow of reality through Isaac and Abraham. Ingakho kwakumele alethe isithunzi saloko kuyikona ngoAbraham. Abraham wanting to slay his son. But it was a pattern Kanti kwakuseyinqubo of what God is going to do yalokhu uNkulunkulu through Jesus azokwenza Christ. ngoJesu It Kristu. says it pleased him to crush and to wound the son. Lithi kwamthokozisa ukuhlaba nokulimaza indodana. Alithi ukuthi bamlimaze. Uthi ukuthi yena. Yena. God can use people uNkulunkulu angasebenzisa abantu for his plan. ngokwecebo lakhe. God can use your haters uNkulunkulu angasebenzisa to slay abakuzondayo you for his glory. ukuthi akuhlabe ngokwenkazimulo nje yakhe. God can use people who plot against you uNkulunkulu angasebenzisa abantu to abakwenzela reveal amaqhinga glory. ukuveza inkazimulo yakhe. Making them to speak, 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 Abenze speak, bakhulume, speak. bakhulume, But when they look, Kodwa mabebheka only the plan of God prospers. babona nje kuphumelela icebo Not their likaNkulunkulu. lips, Hayi not their amacebo- plans, hayi but amacebo God abo. prospering you. Kodwa kuphumula uNkulunkulu kuwe. God showing forth, uNkulunkulu "I've chosen this ebonakalisa person." ukuthi lo muntu ngimkhethile. It was not people who killed Jesus. Bekungabona abantu ababulala uJesu. It was the Father. Bekuwubaba. Now, if you know the plan of God concerning your life, Mawazi icebo you will never likaNkulunkulu say, ngempilo yakho. "Ubani owenzeni?" If you are a Christian, Mawungumzalwane. you know God used the person. Uyazi ukuthi uNkulunkulu Take me umsebenzisile to another dimension. ukungimikisa komunye umkhakha. There are people who are used by God. Kunabantu abasetshenziswa uNkulunkulu. That's why abakhona ukuzicontrol. Abakhona ukucontrol amalimi wabo because uNkulunkulu uyabasebenzisa. To teach them Ukubafundisa about the chosen. ngokhethiweyo. There's never a book. or a plan of God that can come on earth Akunancwadi noma icebo without likaNkulunkulu God elingeza teaching other emhlabeni people about such a plan. ngaphandle kokuthi uNkulunkulu afundise abantu ngalelo cebo. All the books, the 39 books, Zonke lezincwadi ezingamashumi they are all amathathu teaching nane us zonke about ziyasifundisa men who walked with God. ngomuntu ohambe noNkulunkulu. It did not end there. Akuphelelanga lapho. Now, God is teaching the current generation Manje ke uNkulunkulu ufundisa lesizukulwane about those samanje who are used by Jesus. ngalaba abasetshenziswa uJesu. Ukuthi abamane baphile. Uh-uh. So you think, "Ah, bangizonda, bangenza so, bangenza so." If you know the plan of God, Mawazi icebo likaNkulunkulu even when somebody hates you, noma umuntu you will ekuzonda understand God is using you. uyaqonda nje ukuthi cha, usetshenziswa uNkulunkulu. God will plainly show me and say, "Look, uNkulunkulu uzongikhomba ngokucacile this is what people are saying." athi nako okushiwo ngabantu. But wait for 3 months. Kodwa linda nje inyanga zibe They'll be ntathu. crying because they won't see what they are saying prospering. Bazobe bekhala ngoba lokho abakushoyo ngeke bakubone kuphumelela. It's them who will say, "Ah, ah, ah." Yibo abayomangala. Hawu, besithi umlilo wamaphepha lo uzophela manje. Understand when you are chosen. Qondisisa mawukhethiwe. God chooses you. uNkulunkulu uyakukhetha. Not because your mother was able to conceive you, Hayi ngoba uma wakho but akwazi because he had a ukuthwala plan about you. kodwa ngoba wayenecebo He had you in his mind. wayenawe engqondweni yakhe. Chosen people Abantu abakhethiweyo are not easily destroyed. ababhubhiseki nje kalula. Chosen people Abantu abakhethiwe cannot be easily finished ngeke baphele nje baqedwe because kalula. in them Ngoba kubo they carry the purpose of God. baphethe injongo If you kaNkulunkulu. want to kill them, kill the Mawufuna purpose first. ukubabulala bulala injongo kaNkulunkulu. If you want to finish them, Mawufuna ukubaqeda first kill the purpose in them. qala ubulale le njongo ekubo. As long as the purpose is alive, Mayisaphila le njongo God will pick them up. uNkulunkulu uyobaphakamisa. God will continually pick them up. Uyoqhubekela Pick them up. uyobaphakamisa. It will look like they are going down, but God, Kuyobukeka ngathi baya phansi kanti cha, they'll keep on rising. bayolokhu They'll keep on going bephakama up. bayolokhu beya phezulu. They will never go down. Ngeke baye There's a phansi. plan of God in them. Kubo kunecebo likaNkulunkulu. There's a plan of God in them. Kubo kunecebo likaNkulunkulu. Thanks for watching. Continue to like, share, comment and search for more. God loves you.